Minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi nethirite ikinya kiri mambura ya ngwataniro ati ati ka nthiguru ya China na Kenya kiri ubwithia bwa mayani. Akeri Mithika augite mayani riitha riakiretera Kenya nkuruki ya bilioni 1.5 untu burakua bwo bwatetheria nende ukironi bwa mayani ndene ya nthiguru ya Kenya. Nkuruki, Mithika natariritie ati Kenya niyo ithatu kiri urimi bwa mayani nyuma ya China, na nende ngwataniro yatira ni bakubwithia majani ya kinende kenda utira urimi bu ni bukwambararwa kinya nkuruki na kuriria arimi ba majani thoko nthigurune ya China.